عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مهدي أحمد من قناة أم يقين. اليوم راه عندنا فيديو للمستوى الرابع متوسط. كما شفنا في الدروس السابقة كيفية كتابة مقدمة أو في لا سيكونس 1 سي انسيتي على لا ديكوفيرت أو تشجيع على زيارة مكان. دونك حنا راح نديرو وصف مكان. للوصف راح نستعملو ان تيب دو تكست بريسي، يعني نوع محدد من النصوص اللي هو لو تكست ديسكريبتيف. ولا فيزي تاعنا الهدف من كتابة النص سي توجور لا فيزي ارغومونتاتيف. دونك حنا المرة الماضية شفنا يعني مجموعة من الكلمات باش نكتب انايا المقدمة تاعنا. توجور يفو يوتيليزي دي فيرب دوبينيون، يكون عندي افعال الراي اللي هما لي فيرب دوبينيون، ويكون عندي مجموعة من الافعال اللي هما لي فيرب de localisation أو أفعال الموقع، les verbes de mouvement أفعال الحركة، و les verbes de perception اللي هما أفعال الإدراك. اليوم الدرس تاعنا راح يكون لا غرامير. دونك في لا غرامير عندنا ان بوتي رابيل، يعني تذكير بسيط. lorsque la proposition subordonnée complète le nom، يعني هاد لا بروبوزيسيون العبارة راح تكمل اسم، elle est appelée proposition subordonnée relative. معناه Je regarde le film dont tu m'as parlé. Donc العبارة اللي أنا مسطرين ليها بالأحمر dont tu m'as parlé، لهنا راح نقولو c'est une proposition subordonnée relative. Donc هاد la proposition subordonnée relative من شروطها أنه دائما يكون كاين قبلها un nom الاسم، وتكون تبدأ un pronom relatif. هاد le pronom relatif donc اللي هما qui ou accent, dans, que, etc. إلى آخره. يعني كاين مجموعة كبيرة من لي برونون ريلاتيف. دونك دائما هذا لو نون هذا اللي يكون قبل لو برونون ريلاتيف نسموه لونتيسيدون. دونك هذه لهنا نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. نروح نشوفوا لا دوزيام بروبوزيسيون qui est la proposition subordonnée complétive. Ça veut dire quoi la proposition subordonnée complétive؟ La subordonnée complétive complète un verbe، يعني تكمل الفعل، عكس la proposition subordonnée relative. نشوفوا المثال je pense qu'il viendra ou je ne peux pas la donc هنا هذه la proposition هذه je ne peux pas la supprimer. علاش je ne peux pas la supprimer؟ باسكو لهنا راح تكمل معنى الفعل. دونك لهنا كي راح نغطي ou je supprime la proposition subordonnée complétive الفعل تاعنا راح يبقى بدون معنى. Donc toujours في l'expression d'opinion حنا هذه la proposition subordonnée complétive نستعملوها في l'expression de l'opinion أو إبداء الرأي. كي نستعملها راح نستعمل un verbe ودائما تكون بعده le pronom. Donc هنا نعيطولو شوية un pronom relatif، نعيطولو un moyen de subordination. Donc l'expression de l'opinion. Axe la proposition subordonnée relative، دائما لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف تكون دائما بعد الفعل. هنا عندي الفعل وتجينا لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف اللي هي لا بي اس سي. دونك لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف est introduite par une conjonction de subordination اللي هو لو كو. هنا هذا الكو ماشي هو نفسه تاع لي برونون ريلاتيف، هنا نسميه ان برونون ريلاتيف. في لا بروبوزيسيون سوبوردوني اللي هي بي اس سي نسموه ان برونون ولا une conjonction de subordination. Donc dans la proposition subordonnée complétive on emploie la conjonction que دائما. ندي un exemple j'estime que la ville d'Oran est l'une des plus belles villes de l'Algérie. Donc هنا le verbe تاعنا بعدو عندي un moyen de subordination اللي هو le que. ensuite تجينا la proposition subordonnée complétive اللي تبدا le que اللي هو la conjonction ولا le moyen de subordination إلى آخر الجملة. بعد ما شفنا الشرح في لا غرامير راح ننتقلوا لا كونجوغيزون. دونك لا كونجوغيزون مع لو بريزون دو لانديكاتيف. حنا كي نديروا لا ديسكريبسيون جينيرالمون اون امبلوا لو بريزون اتمبوريل اللي هو ماهوش محدد في الزمان. حنا كي نستعملوا لو بريزون دو لانديكاتيف سي بور دوني بلوس دو فالور، يعني نعطي قيمه اضافيه للمكان اللي راني نوصف فيه. دونك الوصف تاعي يكون دون لو بريزون اتمبوريل. Donc, pour le présent de l'indicatif, on a les terminaisons des verbes du premier groupe. Donc, les verbes du premier groupe listent comme le ER, on a le E, ES, E, ONS, EZ et ENT.
Donc, exemple, le verbe visiter, ER, c'est un verbe du premier groupe. Je visite, tu visites, ES, il ou elle visite, E, nous visitons, ONS, vous visitez, EZ, il et elle avec S visitent. Donc, les verbes du deuxième groupe, qui se terminent en IR, il faut faire attention. هنا لازم نشوفوا كاين الأفعال تاع le deuxième groupe يكملوا بالIR وكاين بعض الأفعال من le troisième groupe كيف نفس الشيء يكملوا بالIR. Donc, هنا IR du deuxième groupe, عندنا IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ et I2S, ENT. Donc, exemple du verbe finir, je finis, IS, tu finis, IS, il finit, IT, nous finissons, I2S, ONS, vous finissez, I2S, EZ et il ou elle au pluriel finissent, I2S, ENT. Donc, بالنسبة les verbes du troisième groupe, on a trois types de terminaisons. On a le SST, le SSD, XXT. On a le je, le tu et le il. Le pluriel, nous, vous et il avec S, on a ONS, EZ et ENT. يعني نفس الشيء مع les verbes du premier groupe. Là, on a pris quelques verbes. On a l'auxiliaire, on a le verbe être. Donc, je suis, tu es, il est. Nous sommes, vous êtes et ils sont. Le verbe avoir, j'ai, tu as, il a. Nous avons, vous avez et ils ont. Le verbe prendre, هنا وين راح appliquer la deuxième terminaison اللي هي SSD. Donc, je prends le D, t'as le radical يبقى ونزيدوا له le S. Tu prends S, il ou elle prend le D du radical. Nous prenons, vous prenez et ils prennent. Donc, le verbe, t'as le troisième groupe, les verbes irréguliers. Des fois, ils changent de radical, la terminaison, là, la conjugaison. Donc, le verbe mettre, on a 2T, RE. Donc, je mets, je garde un seul T, on dit le S. Tu mets, il ou elle met, nous mettons, il y a les 2T. Vous mettez et ils mettent. Pour le verbe pouvoir, on a les verbes en war, je peux, on a le radical تاعو, je peux, EUX, tu peux, il ou elle peut avec un T, nous pouvons, يرجع le radical تاعو, vous pouvez, et ils peuvent, ماشي ils peuvent, هنا خطأ يديروه التلاميذ يكتب ils peuvent. Donc, on a quelques cas particuliers pour les verbes du troisième groupe, bien sûr. Donc, on a les verbes en RIR, les verbes en rire. Par l'exemple de offrir, souffrir, ouvrir, cueillir, se conjuguent comme les verbes du premier groupe. Je dis un exemple, le verbe offrir, j'ouvre, donc le verbe ouvrir, pardon, j'ouvre, tu ouvres, il ouvre, nous ouvrons, vous ouvrez, et ils ouvrent. À l'exemple de verbe cueillir, je cueille, tu cueilles, il cueille, nous cueillons, vous cueillez et il cueille. Donc, les verbes en indre, donc, ou en soudre. Donc, perdre le D au singulier. À l'exemple du verbe craindre, là, je crains. On dit le S. Donc, هذا le D تاعنا راح يروح من لو غادي من لا كونجوغيزون ومن بعد يعاود يرجع ما يعاودش. دونك هنا je crains, tu crains, il craint, nous craignons, vous craignez et ils craignent. Donc هنا pour les verbes, le verbe craindre qui est un cas particulier. Donc هنا هادو بعض الحالات اللي راح يكونوا يعني في le présent de l'indicatif, sauf هاد les cas. Généralement, on utilise la description des verbes du premier groupe qui sont réguliers, أفعال منتظمة, pour les verbes du premier et pour les verbes du deuxième groupe. Donc, وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى أنه تكون الشرح مبسط يعني وكافي. نتلاقى إن شاء الله في فيديوهات أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.